Halo kawan, selamat pagi. Ini kita ada di pelabuhan Pulau Bae Bengkulu. Kita lagi menunggu kapal yang sebentar lagi sandar. Kapal feri Pulau Telo. Kapal ini dari Pulau Enggano ke Bengkulu. Perjalanan sekitar 12 jam. Ini sebentar lagi dia sandar. Ya, dia mutar. Dia sandar masuk belakang atau masuk buntut. Ya, begitu lambat. Ya, itu ada ABK yang sedang melempar tali. Semakin dekat, semakin dekat lagi. Ya, kapalnya mulai mundur. Tali belakang ditarik. Wow, ngegas ya, ngegas. Oh, ramdor mulai diturunkan. Yang belum tahu ramdor
inilah yang tempat keluar masuk mobil di kapal feri. Itulah yang dibilang ramdor. Ada beberapa mobil muat buah pisang. Ya, itu ada baju putih ABK. Ya, motor mulai turun satu persatu. Banyak sekali bawaan bapak. Penumpangnya hanya sedikit. Hitam sering hitam itu. Sudah mulai nampak mobil yang akan keluar, mobil Dutro. Mobil Dutro sepertinya ini kenal saya. Wow, ini kawan lama. Woi, mana? Wah, yo, mantap. Iya. Kok pisang? Ya udah itu aja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.